Pa Kha Siangtho minthanna pahtawina Jesu min tawh tangta hen kong thum hi. Topa, na kammal a man pulaksak inla, mi khat peuhpeuh kei banga aw a kipampaihte le mite a sanzawh loh mite hong zatsak in ci-in ah, hih na kammal tungtawn in ah leitung buppi na tate kikhelna na minthanna hisak in Jesu min kong thum ka Pasian aw. Amen. Na sim ning maw? Lai Siangtho sang sia teng khempeuh le Lai Siangtho sang naupang teng khempeuh, a kah ngeite le a kah lai dingte, Lai Siangtho sang sia a semsate le a sem lai dingte, panmun a neisate, a nei nai lo ding, a nei kik dingte, tuate dimtakin maw? Sang kammal kah lo hi lo. Pasian vangliatna nang pia maw, hong pia lo? Vangliatna na ngah hiam? Na sang man ciang na ngah kei leh na sang sia a man lo, dawimangpa sang sia. Nang zong dawimangpa ta, sang naupang lak ding ka tu. Bang hang deihsak ka ve, kum tampi tak sang kah, ta mai lui lo maw? Ciamteh. Lai Siangtho sim ning maw? Marku, Marka, a lian 6, a neu 3 pan sim ning. Amah khut Jesu a kikona hi. Jesu sang kah lo. Jesu le sawltakte a kip a vekin limtak gen ning maw? Marka, Marku a lian 6 a neu 3 pan sim ning maw? Amah khut siampa hi lel a, Mary tapa hi lo ahi hiam? James, Joseph, Judah le Simon te u hi lo ahi hiam? A nau numeite zong hih lai mah ah om hi lo ahi uh hiam? A ci uh hi. Tua hi a, amah sang zo lo hi. A san zo lohna pen sang kah lo, lettama khut siam cihna tawh ko mang lel uh. Tawta, kawta, tawta, la ka ve da, cawng ma te da, pi ngam sia da ci ko mang uh maw? Na pawlpi sung tua lungtang na nei a, sang kah kei, degree nei kei cih lungtang na nei a, panmun na piak nop kei a, Pasian a zang zong na nial le na pen dawi ui, dawi hell tung ding ui, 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 ciamteh. Tua ciangin, a neu 4 ah, tua ciangin Jesu in amaute kiangah, kamsang khat pen ama khut, ama khua, ama behte le ama inn sung lo ngalah kizahtakin pahtawina a ngah hi, a ci hi. Jesu in dawng a ve. Ciamteh maw? Tua takah tun Jesu sang kah lohna hong sim ning maw? Jesu sang kah kei ci-a kikona ngiat tektek. Tua banga a mun tektek tawh Lai Siangtho sim tak ciang um a khuak khawng hai hai gen gen. Tua ci tua ci te vantung leitung hai pah lo. A mun gen sim gen ziahziah. Tua banga na gen sih kei uh leh Pasian thu kuamah gen gen nawn lo, zum huai lua. Numei pawlkhatte bang uisuk bang pau dawngdawng. Tua te te pa pen te kha kha pen tua te bang bang i. A Lai Siangtho tawh gen setset. Jesu hi takah, Kha hi takah, Kha Siangtho hi takah, dawimangpa kha, Pasian Kha, Pa koi takah, koi ciah tel sensen, bangmah tel tawh pau nawn lo. Uisuk bang piat puan man pasalte uk zaw lo a om ui hon. Pet pan ko. Na pasalte zong ui hon. Su bek lu thei. Thuman i lu kon pite lak thei lo. Dem dam ngen. I sim ning e, ciamteh. Johan a lian 7, a neu 15na pan sim ning, Jesu sang kah lo a kikona. Jew mi uliante in lamdang sa mahmah uh a, hih mipa cikmah a sang kah ngei lo kim lai. Bang hangin thu hizah thei ahi hiam? A ci uh hi. Tua ahih manin Jesu in, ka thugente pen keima thu hi lo a, kei a hong sawlpa, kei a hong sawl Pasian kiang panin a hong pai thu ahi hi, a ci hi. 40 gen ciah vekin sim un. Kei, ken bangmah sem keng, ken bangmah pau keng. Ka Pa in hih bang pau in, ka Pa in hih bang sem un cihte bek sem in. Tua tak ciangah ka thugen na theih nop taktak uh leh ka Pa deih bang nungta tua leh bek thei pan ding ci maw? Johan lian 7 a neu 3na sim pak ding. Mary gil sung pan a pianpih sanggamte tekin deih vet lo amah maw? Ama sanggamte in Jesu kiangah, na nung hong zui mihonte in na nasepna a muh theih nadingun hih lai panin paikhia in, Judea gamah va pai in, mite theih ding a ut pa in a simthamin na sem lo hi. Hih bangin na semsem na hih manin na nasepna thu mi khempeuh theisak vet in, ci-in zahpihna tawh thu a gen uh a, ama sanggamte mahmah in zong Jesu um lo hi. A neu 5na ciang. A neu 6na, ahi zongin Jesu in kei ading, a tom, a neu 7na sim ning. Leitung mite gamtatnate hoih lo hi, ci-in gen tawntung ka hih manin amaute in kei hong mudah uh hi. Ahi zongin note hong mudah lo hi. Jesu in zong a sanggamte dawm tuan lo gen ahi ve. Ahi zong tua takah sanggam cih tak ciangah leitung ci le sa sanggam hi. Amah pen kha ciamteh. Leitungah a kisehsat ma siah ci le sa za za thokik amah, amah bang thokik ziau thei om thei om lo kuamah maw. Ok? Tua takah tua mah tua thu gen ding king. Sang kah le kah lo vai thu gen ding hi maw. Tun, Sawltak a lian 4 a neu, Jesu in leitung buppi ah mi khempeuh lakah a muan pen, a muan penpen kua? Peter. Tua a muan penpen pa zong sang kah lo. Sawltak lian 4 a neu 13 pan, uliante in hih Peter le Johan a hat mahmahna thu le amaute pilna sang a nei lo mi mawkmawk ahihna thu a theih uh ciangin lamdang a sa mahmah uh hi. Ciamteh. Ok? Sang kah ngei lo. Tua ciangah First Corinth, i Corinth masa a lian 1 a neu 26 pan 31 a vek a sim, sim kei ning, gen ning maw. Tua takah Paul in gen ahi ve. Ei sanggamte, sawltak teng khempeuh, tombial tentan peuhna, note Pasian hong sap laitakin ah a pil lam kei uh teh, a hat a siam lam, a minthang lam kei uh teh, bangmah ngap lopi Pasian hong sap in ah kilian sese kei un, hoihtakin om un. Kisak kei un, Pasian hang bekin ah kisak un. Kipilsak ken, kiausak vangliatna, ken nei zong tam, nei zong tawm, nei zong ci, le pau ken ci nai ve. Maw, kei pil zong, nang sang, kei beh tam ci, kei pawl tam ci, pau se ken. Kei Pasian na na se pau se ken. Pasian nang hong sap laitakin ah, a pil hi kei teh, a hat hi kei teh, bang hi kei teh, a kiphasakte maizum theih nading le mite a lumlet mang ding Pasian sap hi, kidawm len in, kiliansak se ken. Paul in tentan pia. I Corinth masa lian 1 neu 26 pan 31. Sim kei ning. James, Jakob a lian 5 neu 13 pan 17. Elijah zong sang kah vet lo hi. Mi khempeuh in ah, a man kan lungtang i nei a, Elijah lungtang bang i nei a, ama it bang, ama sih ngam bang, ama thu, Pasian thu a man bangin ah, en zong lungtang i neih nak en zong sem thei ding hi hang, amah bangmah sang kah kei hi, cih pen James in at ahi ve. Ciamteh, Pasian James atsak. Ok? Tua ciangin ah, Matthai lian 13, a neu 53 pan 58. Mary zong sang kah lo. Mary sang in ah leitung numei a piangsa piang nai lo, a thupi lo kuamah khat zong om vet lo. Sang kah lo. Ui kawk kawk kiko. Pasian amah a lian pen a, numei khempeuh pan a lian pen zah. Maw. Marku a lian 6 a neu 1 pan 6. Matthai lian 13 a neu 53 pan 58. Lai Siangtho a pai sim kei ning, sang kah lote. Johan a lian 7 a neu 15 pan 18, Jesu sang kah lohna. Sawltak lian 4 a neu 13 pan 14, Johan le Peter a tisiah min kiak ngiat. I Korin masa lian 1 a neu 26 pan 31. Sawltakte, sawltak 70te le 12te, a vekvua 82te maw. Tuate zong a vekvua. Za, a vekvua sang kah lo hi lo in ah, mi 82 sung pan in ah, tong pian leng. Tua takah, Luka lian 10, a neu 17 pan 20na, sawltak nungzui 70te, Jesu a teelna, a sawlkhiatna, tuate amaute a tamzaw sang kah lo. A tamzaw lakah 95 bang kah lo ahi ve. A dangte kah. Ok? Paulu te kah, Luka te kah, maw. Tong gen ni. Marku te, Mate te kah, amaute zum nasem. Ok. Tua takah, sang kah maw kah kisai kei. Ciamteh. Abraham kah lo, David kah lo, Joseph kah lo, kah ding a hun om lo. Ama hun, Abraham hun lai, lai zong om nai lo. Ciamteh. Pasian a gol pen a lawm a mat Abraham. Peter in ah leitung buppi ama hun ah a mat, a lian penpen a mat, leitung buppi mi khempeuh lak a muan pen a mat, ama kusa tu a gam luah ding a muan pen Peter sang kah lo. Ciamteh. Jesu mahmah sang kah lo. Kei hong um mite kei sang lian lo sem hen. Johan 14, a neu 12 pan 24. Ni mi tawh hoihtakin. Lai Siangtho sang sia hi na ci a, sang kah hi na ci leh, na sia mah na mah lo, nang a tuh maw a tuh lo, hoihtakin en. Marku, Marka a lian 16, a neu 17 pan 20. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding a, keima hangin pau dangte pau thei ding, na dawimangpa thei lo ding, mite in thei lo ding, Pasian in thei ding, tua lungtang tah a phulkhia thei kamtuam pau. A kamtuam pau bek pau pumawk in, kuamah na thei lo ci pumawk in ah, bangmah na piansak theih kei a leh nang zong dawi a lutpi lel a lak a. Mi cina damsak ding dawi hawlkhia ding hong kimum zong gutui na dawn zong bangmah ci lo ding cih thu hi ve ciamteh. Ken mi thu ngetsak in ah kei khawng li phiat kei ci tua bang thei lo hi ve ciamteh. Hong kibum zong bangmah ci lo ding Jesu gen ciamteh. Ok? Hong bum khat om ahi ve. Kawlpi kim ah a tate tung tu ahi ve. Hong tom gen ni. Hong siam gen ni maw? Ok. Tua tak ciang a Mate lian 10 a neu 8. Misi thosak un, mi cina damsak, dawi hawlkhia un. Man ngen kei kong pia vai a mawkna. Ok? Sawltak lian 8 a neu 18 pan 20. Pasian hong piak vangliatna sum tawh lei theih ding na sak si khawm in hi thei lo ding. A toma Johan lian 1 a neu 51. Vantung le leitung kikal ah Jesu vantung mite mu sensen ding. Ciamteh. Johan lian 6 a neu 40. Na mit tawh mu ding Jesu teh um mahmah ni teh ci ve. Na mah ni ve. I muh leh ki-um ai ve. Ken mu ka ve. Sagih ve mu ka ve. A tom nung na va. Minute 1 minute lang. Hong siang gen ni. Maw. Nang thupi sa ding thu a gen hi keng. Ka Pasian tel lo ka ciang ama lungkim na ding thu a gen hi keng. Maw, tua ziau lo. Leitung mi khat bekin hong sang thei kei, ka Pasian sang kei kei man hi ziau lo. A hiang hong sang thei ding ken thei bang hang. Pasian cih dan kei ut ka tak ciang a Pasian kammal gen ka ciang mite Pasian kammal in lum le ding tua hi. Maw, tua Doctor Reverend Master te san lo ken thupi sa lo. Leitung buppi Doctor a kipawl zong khat zong kita lo. A dang hi lo. Lai Siangtho kei gen. Pasian thu lian. Dawimangpa mi lian, Pasian mi lian. Pata Kha Siangtho pianthakna man man lo, hell tung ding maw tung lo ding a toma. Pasian vangliatna mah dawimangpa vangliatna tua bangte kikum ding ci leitung buppi la Doctor khempeuh, PhD khempeuh, Reverend khempeuh kipawl khat zong kita vet keng. Hong siang gen ni. Thuman kikum kei ci nai. Lai Siangtho poi ci ding. Mipi mai-ah mipi tan lem ding. Nang le ken lem thei lo ding. A lo ta gen nge ding. Kha Siangtho tua takah, Pa tua takah, Tapa tua takah, dawimangpa mi lian tua takah, hell tung ding tua tak, Pasian mi lian tua takah, upna man tua tak, a man lo tua tak. Tua dan a upadi a law, a man kan Lai Siangtho, doctrine a law, Lai Siangtho, Pasian kammal a law, dawi a Pasian a khen lian ding. Na ut uh leh, na sam un. Na ngap hi. A hiang kei sangkah ngei lo. Jesu in kei hong hopih. Ciamteh, Pau Tawng tawh sangkah khawm ngei ing a ci na mu leh a man tawh amah tawh a phone tawh sang kha uh. Pau Tawng tawh sang in a kah khawm a, sami huai phi om lo ding leitungah. Zong vo, mu kei teh. Kong siang gen, Pasian mah kong gen. Mite a suahtak theih nading a Pasian kei hong nungtasak. Ka sangkah nading dawimangpa'n hong kipiaksak, hong kipiaksak, hong kipiaksak, hong kipiaksak. Ka pa galkap sung pana hong ciah. Ai. A tai mute tawh kivat mang tak ciang a amah tai. Tom gen ni, tai, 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 thala ni, det koi, det koi, det koi, det koi, koi. Tai koi, koi, tai koi, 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 tak ciang kote sangkah thei lo. Ahi zong Pasian kei hong hopih lai theisak e tu. Pa Ta Kha Siangtho min thanna pahtawina kong pia hi. Kei banga sang a kah ngei lote na suahtak nading, na ngah uh nading a Pasian kei hong kem hi. Lau kei vo. Maw? Do you believe God? You can do anything. Jesus Christ tells you. The Bible says, John chapter 14, verse 12 to 24. Mark chapter 16, verse 17 to 20. Matthew chapter 10, verse 8. James chapter 5, verse 13 to 17. You need to look in the Bible. Jesus Christ said, you know, do you believe you can see the vision? You can do the prophet. You can do the healing power, delivery, or anything you can do. Don't worry about it. You need to believe God. You need to look in the Bible to ask Him, God, I believe you. How I can believe you? How I can know the Bible? Please give me, help me. Holy Spirit, I want to know Bible. I want to read the Bible. How I can read? Please help me. You need to pray God. Ciamteh, Mangpa, ka pian sin ni king. Puak kham ken thu ni, ka tate na kamsan na ni. Na pa Mangpa ka pausak thei ding ci, ka siamsak ding ci, ka pausak thei ding ci. King pa pau ding ka ve. Ni khat ni ciang leitunga makai a man lo teng khempeuh hong lumlet mang ding a, tua khit tak ciang a man taktak leitung a lumlet teng piang ding ciamteh. Ka ut Pasian piak lai tawh. Hebia pau, Hebia lai zong a kul le thu ngen ning. Mailam ciangah Hebia pau zong tomtom sin, Pasian kiang sin sawm ning. Bang hang? Lai Siangtho sang na kau le Mang laite, bang Kawl laite pan sin kin. Hebia lai le Zolai.